Idziemy. Jedziemy. Dzisiaj opuszczamy Bytom, trochę egzotyki. Jedziemy do Zabrza. Kopalnia Guido, zabytkowa. To jest jedyna na świecie, albo jedyna w Europie, gdzie jest restauracja 320 metrów pod ziemią. Wiesz co tu było w tym budynku wcześniej? Coś z tych Niemców. Coś. Bank Rzeszy. Ciekawostka numer 2 o Zabrzu. W 1910 roku Zabrze było największą wsią Europy. Czekamy na limuzynę i znajdujemy się, Patty, gdzie? Na Zamłynie. A czemu Zamłynie? Młyn był jakiś. No. Tak? Kolejny etap podróży, Patty, Zabrze. Plac Wolności. Tu gdzieś był dobry kebab, pamiętam, ale nie wiem w którym miejscu. Bardzo poważna budowla. Nie wiemy co to jest. Nie wiem, widzowie, co to jest. Musimy w Google wyczytać. Bardzo ładnie w tym Zabrzu, drodzy widzowie. Trochę jak w Bytomiu. Kolejny etap wycieczki. Udało się chyba. Faktycznie jest jakaś kopalnia. Witamy. Witam. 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 Patrzcie, tu jesteśmy, tu jedziemy, 170, 320, jeszcze niżej i na piwo. Czy Państwo przyjechali prosto z Gdyni specjalnie zwiedzić kopalnię? Patty, idziesz wreszcie robić na grubie? Ja. Albo wyjadymy, albo nie wyjadymy. Tutaj nagrywa. Alina. O, a tu jest ta lampa. No. Coś jest? Dobra? Okay. Co? Oj, i no nie to. Najniżej spożywany chleb z tłustym bigos i żur w życiu. Patty, może być? Dobra. A, no i oczywiście najniżej pite piwo. Widzowie, szukałem skarbnika, ale chyba dzisiaj ma wolne. Komora badawcza, Patty, tam będę cię badać. Patty, Jest po nas. To pada
Widzowie, nie udało się. Wyjechaliśmy.